Ну, музыка вӑл маншӑн тӗнчери чи лайӑх япала тес пати, пулӑм тес пати, ун пек лайӑххи маншӑн ним те ҫук. Вӑл музыка тесе калап ҫав музыка ҫуралнӑ саманта. Мӗншӗн тесен ҫав самантра эс таҫта пурнӑҫран урӑх ҫӗре куҫса кан, Вӑл пурнӑҫ пачах урӑх пурнӑҫ вӑл, кунти пурнӑҫпа ҫыхӑнман. Кунта чи пысӑк телей тес пулать. Вот ҫав самант маншӑн вӑл чи лайӑххи. Ӑна нимпе те танлаштарма ҫук. Пӗчӗк чухне иксӗмӗр кил хуҫиле выляттӑмӑр. Ӳсерех те кӑна темшӗн Мана савни тупӑнӗ. Эп шутлап вӑл сӑвӑсем ҫырни те ҫав япалах пуль тесе, пӗр-пӗр ҫынсем Турра ӗненекенсем пуҫ ҫапни те ҫав япалах пуль. Какой Турӑ патне илес пать, кам патне пӗлмесӗр на. Вот ҫавӑнпа эп шутлап, вӑл чи телейлисем, камсем, вӗсем ҫав пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ҫынсем тесе.